Sarong buhay na babayeng umboy ang inabandonar sa baybayon sakop kang barangay Dayagan sa Aroroy, Masbate. Alas 11:34 kasubagong aga, kan madiskubre ini kan kaakian na nagkakarawat sa nasabing porsyon. Nakapatos ang umboy sa lampin asin igwapang umbilical cord. Tulos man na ipinaabot kan mga nakahiling na kaakianan sa indang nadiskubre sa mga parasirang sinda Rafi Ramirez asin Marvin Santillan na yaon man sa lugar. Natulos man na nagpaabot nin sumbong sa kapulisan na nagdaraman kan umboy sa Aroroy Health Center para sa magkakanigong asistensya medikal. Estimated namin nasa madaling araw yun iniwan dun sa area ng siguro mga 5 AM or 6 na doon na nailagay yung bata kasi halos kuwan pa yung bata, maliksi pa yung bata na naabutan namin saka nilalanggam na po siya nung naabutan namin. Padagos man ang koordinasyon kan PNP sa mga pagtaraid na barangay. Ngani masusog ang ina kan inabando ng healthy baby girl na ngunyan ang nasa kustudiya kan MSWD Aroroy. Kakandak kami ngayon ma'am ng investigasyon kasi doon sa area na iniwanan niya kasi may mga nakita pa kami doong mga damit saka yung tawag dito placenta ng bata doon sa area. So posibleng nandoon lang sa area yung nanay kaya pinapano ko po sa ngayon sa tropa na i-search nila ng maayos mabuti baka nandiyan lang yung nanay sa palibot. Maatubang naman sa magkakanigong kaso ang ina kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.